koutou tō te mau motu tātou tō Tahiti nei, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. I te tiripuna faʻautuʻaraʻa, ono taʻata tei haʻavāhia nō tō rātou faʻahoʻiraʻa mai i te rāʻau taʻero ICE, ʻāreʻa rā i te fenua Farāni i roto i te rururaʻa a te mau ʻiriti ture, e pae ʻāvaʻe tō te fenua tīaʻi noa raʻa i te tuhaʻa moni a te hau Farāni nō te ICE, e tiʻaraʻa ʻohipa nā te SIVEN, maoti te onoonoraʻa a te ʻiriti ture Mereana Red Arbelo i te hau nui, i haʻapāpūhia ai e tae mai iho ā teie tuhaʻa moni. Nō te 80raʻa o te matahiti, tē faʻahanahanahia nei te parau o te mau tamariʻi volontaire, mai tā ʻoutou i ʻite mai nei, ʻōroʻa teie o tei faʻatupuhia i roto ia Papeʻete, ʻōroʻa atoʻa tā ʻoutou e fānaʻo mai, te mau parau ʻāpī, mai roto mai ia Tauhiti Taunima Musane, tae noa atu ia Mike Leralo, tei tonohia atu i te peho nō Paʻofaʻe, ʻāraʻuaʻe tātou e fāriʻi mai ai teie mau parau ʻāpī. Nō te faʻahotu i te ʻāmaʻa rāʻau i te fenua nei, ʻua haʻamauhia te hōʻē ʻāmuitahiraʻa o te feiā tanu, te feiā tarai, e tae noa atu i te mau fatu taiete tāpūpū rāʻau nō te fenua nei, rāveʻa nō te paʻepaʻe i te parau o te ʻohipa rāʻau, ʻaita te haʻapaʻariraʻa i te tōroʻa e navaʻi nei i tō tātou nei fenua. E ʻōmuaraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, haere roa tātou i te tiripuna faʻautuʻaraʻa i Papeʻete aʻera, e pae tāne, e hōʻē vahine, tei haʻavāhia i teie poʻipoʻi nei, parihia rātou i te poroʻiraʻa 1.3 kiro te rāʻau taʻero ICE, nā te fenua Marite mai, ʻohipa o tā rātou i faʻanaho, ʻāmui i te matahiti 2020 ra, ʻia au te tītorotororaʻa e taoʻa o tei hunahia i roto i te mau haʻuti nā te tamariʻi, teie mai rā te pūʻohuraʻa Sam Teinaore. ʻĀvaʻe ʻātete matahiti 2020 ra te ʻōpuaraʻa a teie mau taʻata e faʻahoʻi i te rāʻau taʻero mai te fenua Marite mai i te tau o te maʻi Tōvī, e ʻua ʻiriti faʻahouhia te mau rereraʻa manureva i rotopū ia Tahiti e te fenua Marite. I terā rā taime, ʻua raʻe-roa-hia te moni hoʻo o te tarama ICE i te faito 450,000 farāne. ʻA ono matahiti rātou i te tīaʻiraʻa i teie haʻavāraʻa, ʻua ʻōfati faʻahou vetahi o rātou i te ture, e ʻua faʻautuʻahia. Au moment de la commission des faits, I te taime i rave ai rātou i teie mau ʻohipa tiʻa ʻore, ʻaita rātou i faʻautuʻahia. Tītauhia te tiripuna e haʻavā ia rātou e ono matahiti i muri mai i teie mau ʻohipa. E ʻua faʻautuʻahia rātou nō te tahi atu mau ʻohipa i ravehia i muri i te mau ʻohipa e faʻahapahia e rātou i teie mahana. I terā rā tau, ʻaita roa atu rātou i faʻahapahia e te tiripuna. E ʻere i te mea ʻōhie ʻia haʻavāhia hōʻē taʻata nō te tahi ʻohipa i ravehia i muri atu i te tāpeʻaraʻahia i te fare ʻāuri. E i te tahi atu pae, ʻa ono matahiti teie nei teie mau ʻohipa. ʻEita rātou e ʻite faʻahou e aha te mau parau tā rātou i parau i mua i te mau mūtoʻi ʻōtiʻa. Te tumu ïa moʻehia ia rātou te tahi mau ʻohipa i tupu. Parce qu'on se souvient pas de tous les détails de ce qu'on a pu dire il y a 6 ans, tout simplement. ʻUa faʻautuʻahia rātou mai te hōʻē matahiti te ʻāfa i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, tae atu i te 4 matahiti fare ʻāuri. Faʻahepohia rātou e ono e ʻaufau i te hōʻē utuʻa moni i te faito 195 mirioni farāne. I te taime vauvauraʻa a te mau pāruru, ʻua faʻaʻite hōʻē o rātou i te mau haʻavā, e ʻua parau te faʻatere o te fare ʻāuri nō Tatutu ia hōʻē o te feiā i haʻavāhia, e mai te peu e ʻite ʻoia tōna iʻoa i roto i te mau veʻa, e haʻapaehia ʻōna i te tahi atu mau ʻāuri, tae mai i teie mahana, ʻa toru taime i tuʻuhia ʻōna i te piha faʻautuʻa a te fare ʻāuri, hōʻē taime ʻua raʻe-roa-hia ono ʻāvaʻe haʻapaeraʻa, ʻa maha matahiti teie nei ʻōna i mau i te fare ʻāuri, ʻua tātarahapa ʻōna i mua i te mau haʻavā, i mua i tōna ʻutuāfare, tōna mau hoa, ʻua rave i te mau ʻohipa atoʻa ʻia fāriʻihia tōna manaʻo tātarahapa, tae mai i teie mahana, tē amo noa nei i tāna utuʻa. Terā nō te aro i te tāpihoʻoraʻa o teie rāʻau taʻero, tē uiui noa ra te manaʻo tei hea te tauturu moni a te hau farāni nō te aro ʻia ʻore te taʻata e topa i roto i teie ʻohipa, e uiraʻa o tei tuʻu-roa-hia atu e tō tātou ʻiriti ture ia Mereana Red Arbelo i roto i te rururaʻa ʻiriti ture i Paris, uiraʻa o tei pāhono-atoʻa-hia mai e te faʻatere hau nō te ara moana ia Naïma Moutchou, piri i te 240 mirioni farāne pātitifa, te tāpura faufaʻa ïa i niniʻihia mai te hau farāni, haʻapāpūraʻa Mataihoraʻa Vaimiti Erlo. Madame la ministre, où sont ces crédits ? Et surtout, quand seront-ils enfin une réalité sur le terrain ? Tuʻuhia i roto i te tāpura faufaʻa nō teie matahiti ʻo tei haʻamanahia ra nā roto i te pūai i te faʻatereraʻa Le Cornu, mā te faʻaʻohipa i te ture 49 toma 3, mai te ʻāvaʻe tēnuare tae mai i teie ʻāvaʻe nei, tō te iriti ture REDD Arbelot e inoa ra, te tuhaʻa moni a te hau farāni nō te AICE te Seven, i tuʻu roa ai ʻoia i te uiraʻa i mua i te hui mana nei, i te tiʻahoaraʻa o Te Ara Moana. Je serai moi-même vigilante en lien avec le ministre de l'Intérieur pour qu'il soit rapidement déployé en actions concrètes, effectives, pour protéger nos compatriotes de la Polynésie. Piri i te 240 mirioni, nō te hōʻē tiʻaraʻa ʻohipa ʻāpī nō te Seven, te tuhaʻa rahi o te mau rāveʻa ārairaʻa i te AICE, te auraʻa i te pae o te hiʻopoʻaraʻa nā te moana, e te ʻōtiʻa fenua. On ne sait pas où sont ces crédits. Donc moi, de mon côté, depuis le mois... ʻEita vau e huna atu iā ʻoutou, mai te ʻāvaʻe tēnuare mai ia ʻaita vau i ʻite tei hea roa teie tino moni i haʻamanahia. ʻIa haere ʻoe e fārerei i terā piha ʻohipa, e parauhia mai e haere i ʻō, e ʻia haere ʻoe i ʻō, ʻaita, e haere ʻoe i ʻō. Terā noa iho ā te rāveʻa e tuʻu te uiraʻa i mua i te taʻatoʻaraʻa. Tā mātou te feruri e te pāpaʻiraʻa i te mau ture, e ʻia māʻitihia tā rātou o te faʻaʻohiparaʻa, terā tāʻu i ʻore i māuruuru. Tant mieux. Il va falloir les aider. ʻAmauhia i te matahiti maʻiri nō te ara i te tauturu i te ʻāpeʻeraʻa i te taʻata i roto i te AICE e te mau rāʻau taʻero huru rau. Te ʻohipa iā Charles Renvoyer e tōna mau hoa o te ʻāmuitahiraʻa, te tuhaʻa moni a te hau farāni, mea faufaʻa atoʻa nō rātou. Mai te peu hōroʻahia mai terā tino moni iā te ʻāmuitahiraʻa, te mea mātāmua tā te ʻāmuitahiraʻa e rave, nō te paturaʻa hoʻi te reira mea pū rapaʻauraʻa. Tē vai ra terā pū, mea ʻaita e faʻaʻohipahia atu ra tae mai i teie mahana. Haere roa paha te ʻāvaʻe, tāʻu i faʻaroʻo, te ʻāvaʻe Tiurai paʻi e faʻaʻohipa ai. E ʻua ʻite, ʻāfaʻi rā mātou hōʻē mea, hōʻē tamahine i topa i roto i te reira rāʻau taʻero. Ani atu ra mātou, e aha te faʻanahoraʻa nō tōna parau, nō teie pū mea ʻāpī vai. ʻAita e nehenehe e rave ʻoe, nō te mea, ʻaita e tuati maʻi tō roto. ʻAita hōʻē. ʻAita e taʻata nō te rave i te reira tuhaʻa ʻohipa. ʻĀmuitahiraʻa mai te ʻāvaʻe tēnuare ra, 185 taime tō rātou haereraʻa e tauturu i te mau ʻutuāfare i roto i te AICE. Taui roa nā tātou i te tumu parau. Nā roto i teie mahana, te 5 nō mē, tē faʻahanahanahia nei te 80raʻa o te matahiti, te hoʻiraʻa mai a te mau tamariʻi volontaire, tei aro nei te piti o te tamaʻi rahi, i faʻahaʻamanaʻoraʻa ia rātou ʻōroʻa rahi tei faʻatupuhia i roto i te ʻoire nō Papeʻete, e nō te tuatāpapa i teie tumu parau. Haere roa tātou i teie ʻāua tiare nō Paʻofaʻi. I reira tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa ia Tauhiti Tauniua Musan te tīaʻiraʻa mai ia tātou. Tauhiti, ʻia ora na, e ʻōroʻa taʻa ʻē mau teie nō te mau huaʻai o nā 235 tamariʻi volontaire tei ora e ʻo tei hoʻi mai i te fenua nei. Tātara mai nā ʻoe, e aha te tahi mau parau ʻāpī? ʻOia mau, ʻia ora na atoʻa i te feiā e mātaʻitaʻi mai nei ia tātou i te taime putapū, te ʻāʻau o te rahiraʻa o te mau taʻata, te mau huaʻai hoʻi rā o te mau tamariʻi volontaire tei roaʻa i te tāpapa mai i te faʻahanahanaraʻa taʻa ʻē tei tupu nei i te taime i roto i te ʻāua tiare nō Paʻofaʻi. Mai tā ʻoe i faʻahaʻamanaʻo mai nei, te 85raʻa teie o te matahiti, ʻa faʻaruʻe mai ai 300 tamariʻi Tahiti, ia Tahiti nā niʻa i te manu a Monovai, nō te piti o te tamaʻi rahi. Pae matahiti rātou i Farāni, hou ā hoʻi mai ai i te 5 nō mē, matahiti 1946, rātou i te taeraʻa mai i Tahiti nā niʻa i te pahi Sagittaire. I teie rā taime, e fāriʻi roa mai tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Eric Noble. Eric Noble, teie te peretiteni nō te tāʻatiraʻa o te mau tamariʻi volontaire. Eric Noble, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi i te fāriʻiraʻa i tā mātou tītauraʻa nō teie pō. Putapū i te rahi te ʻāʻau i teie faʻanahoraʻa taʻa ʻē, te 80raʻa o te matahiti, ʻa faʻahanahanahia ai te parau nō te hoʻiraʻa mai o te mau tamariʻi Tahiti i ō tātou nei. E, puta te ʻāʻau nō tō rātou hoʻi mai nō te tamaʻi. E haʻamanaʻo tātou, terā tau mea ʻāpī roa rātou, e parauhia e engagé volontaire, paʻi, ʻua haere rā rātou tamaʻi. Tōʻu pāpā, 16 matahiti, mea ʻāpī. Mea ʻāpī roa, 18 ans, ʻua reva rā ʻōna te tamaʻi. E teie mahana, e ʻoaʻoa roa hoʻi mātou nō te faʻahanahana terā tāmahana. 300 tamariʻi volontaire tei tomo i roto i te tamaʻi, 230 tei ora mai, iti rā tei hoʻi mai i te fenua roa, ʻo vai rātou e tei hea te mau huaʻai i teie mahana? Te varavara roa te huaʻai, te mau mahana e ʻāmui mai terā pupu tā mātou tamariʻi volontaire, nō te mea, Terā tau hoʻi mai ra terā tō tātou pāpā nō te tamaʻi, ʻaita rātou hinaʻaro e faʻaʻite mai te ʻohipa i tupu nō te mea i ʻino roa, e te hinaʻaro rātou faʻaroa nō te tamariʻi, e. Nō te aha, nō teie nei noa te hinaʻaro nei mātou e faʻatupu mai tā mātou musée nō te tamariʻi volontaire. Terā te tahi ʻōpuaraʻa nō roto mai te tāʻatiraʻa, hora tāua e tuatāpapa mai i te parau nō te fare manaha. Teie mau tamariʻi volontaire, e aha tō rātou tiʻaraʻa i roto i te haereraʻa rātou i te nuʻu? Tē vai ra, tē hiti ra te parau nō teie mau parau pairati manureva, teie mau raʻatira pupu. Mai tā ia, tē vai ra i te Bataillon du Pacifique, terā 300 taʻata i tīrava mai, bataillon ia terā, mai te rātou haʻatātā 1000 taʻata nā, paura rātou, pairati, taʻata mea nō te tai, e mea rahi rātou, e ʻere nō te Bataillon Pacifique. I roto i te mau tamariʻi volontaire, tē vai ra te mau fētiʻi mai iā Maketri, te mau fētiʻi mai iā Walair mā, ʻoe mau nā te mau. Mea mau. Nā rahi, haere nā ʻoe te menema i ʻō tō mātou menema i ʻō mea, Pūana ʻŌpā, nei tā ʻoe hiʻo paura te iʻoa, mea rahi rā te iʻoa mea Tahiti, e Walair mā ʻo te iʻoa, e tē vai ra atu e taʻata ʻāfa, mea te reira paura rātou e taʻata Tahiti. Te fare manaha tā ʻoutou e ʻōpua ra e rave, āfea teie ʻōpuaraʻa e haʻamauhia ai, e i hea, e aha te tuʻuhia i roto? Te mau ʻāvaʻe tē haere mai nei, e faʻatiʻa mātou i te fare manaha. Manaha, nō te mea, nō te faʻaʻite paʻi tō rātou tau ʻaroraʻa. Māuruuru maitaʻi Eric Nord nō te mau haʻapāpūraʻa e faʻaitoito ā i roto i te roheraʻa, i roto i te tāʻatiraʻa tā ʻoutou te mau tamariʻi volontaire. Māuruuru maitaʻi. Terā ia, Vaitiare, te mea e nehenehe e parau atu mai ʻō nei atu i te tahua, i te ʻāua tiare nō Paopaʻi, teie nei mai tā ʻoutou e faʻaroʻo mai ra i muri mai iāʻu, tē vai ra te tahi mau hīmene, tē vai ra te tahi mau faʻatiʻaraʻa ʻāʻamu, tē vai ra te rahiraʻa o te mau huaʻai tei taʻiruru mai i teie pō, i te tahua nō te ʻāua tiare nō Paopaʻi, e riro teie ʻohipa i te pūʻoi ia i te roaraʻa o teie pō. Māuruuru maitaʻi e Tauhiti nō teie mau haʻapāpūraʻa, e tae noa atu tā ʻoe manihini, ʻoia hoʻi ia Eric Noble. ʻĀreʻa rā i teie, i Papeʻete, ʻua tiʻa atu te mau piahi CM1, CM2 nō te fare haʻapiʻiraʻa māmū ʻUrāriʻi Manu nō Papenoʻo, i niʻa i te manua mataara, topahia te iʻoa raʻatira, ʻo te raʻatira o tō rātou ʻoire, ʻoia hoʻi ia Teriʻi Eroʻo, a Teriʻi Eroʻo i te raʻi, e tere mātaʻitaʻi teie ʻo tei ʻāpeʻehia e tō mātou mau pāpaʻi veʻa, ia Thomas Chabrol e tae noa atu ia Mere Teatoa Hiʻomai. ʻA tahi nei teie mau piahi nō te tuatahi nō Papenoʻo ʻa paʻi ʻuma ai i niʻa i te hōʻē manua mai teie te huru. Teriʻi Eroʻo a Teriʻi Eroʻo i te raʻi te iʻoa o te manua. E faʻahaʻamanaʻo nei te taʻata tei ora nō te pāruru i te hau nui i terā ra tau. E tā te mau piahi e haʻafaufaʻa nei i teie mahana. Tei niʻa mātou i te manua, Teriʻi Eroʻo a Teriʻi Eroʻo i te raʻi. ʻUa riro ʻoia ei tāvana nō Papenoʻo. E ʻere mea ʻōhie nō rātou haʻapiʻi te tamaʻi. Teie nei rā, nā niʻa iho i teie nei haʻapiʻiraʻa ia Teriʻi Eroʻo a Teriʻi Eroʻo i te raʻi, e fatuea rātou i niʻa i teie tamaʻi, te pitiraʻa o te tamaʻi. E ʻere noa i taime nō te mātaʻitaʻi, taime atoʻa nō te haʻapiʻi te oraraʻa i niʻa i te hōʻē manua mataara. ʻUa fārerei rātou te mau ʻīhītai tātaʻitahi e tā rātou mau tuhaʻa ʻohipa. Hōʻē ʻāvaʻe te maoro teie manua te fanoraʻa nā te pae Tuamotu. ʻUa tere mātou nō te hiʻopoʻa i te mau pahī e tautai nei i roto i te ʻōtiʻa moana, nō te tāpaʻopaʻo atoʻa te mau motu mai te peu e tupu noa atu te tahi ʻati rahi i te pae hoara o te reva. Tere mātou nō te tāpaʻo te mau vāhi e nehenehe mātou e tari te mau tauihaʻa nō te tauturu i te huiraʻatira i te reira taime. Nō te haʻamāramarama maitaʻi ia rātou i te ʻohipa e ravehia i niʻa i te manua, ʻua tomo rātou i roto i te piha faʻatere pihaʻi iho i te tōmana. ʻUa ʻite mata roa rātou te mau mātini faʻaʻohipahia nō te hiʻopoʻa e nō te pāruru. Sert à nous protéger du danger. Nāna e pāruru i te mau ʻati, e faʻaineine atoʻa rātou i te rapaʻau ʻoiʻoi. À secourir. ʻUa riro teie ʻōpuaraʻa i niʻa i te manuʻa Teriʻiroʻo a Teriʻiroʻo i te raʻi ei taime faufaʻa i roto i te tau haʻapiʻiraʻa nō te haʻatāmau ia rātou te parau nō te haʻamanaʻoraʻa e nō te tiʻaraʻa huiraʻatira. E ʻiriti te manuʻa tāna mau ʻūputa i te huiraʻatira i teie mahana 5, 8 nō mē nō te ʻōroʻa haʻamanaʻoraʻa i te hoperaʻa o te pitiraʻa o te tamaʻi rahi. Te tahi tumu parau faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa, haʻafaufaʻa mai na tātou te ʻohipa o te rāʻau. ʻUa ʻāmui te mau pūai ora atoʻa e haʻa nei i roto i te ʻohipa rāʻau nō te haʻamau i te hōʻē ʻāmuitahiraʻa rāveʻa nō te ārai i te mau fifi, nō te faʻahotu atoʻa ra i te mau rāveʻa ʻia nuʻu te ʻohipa rāʻau i tō tātou fenua. Mai tā Mere Teato e ʻo Esther Cuneo e haʻapāpū mai ia tātou. Patu i te hōʻē ʻāmaʻa ʻāpī roa, e riro ei faufaʻa nō te ananahi o te fenua. I Pōrīnetia Farāni, ʻua ʻāmui te feiā e rohi nei i te pae o te tāpūpūraʻa rāʻau. Rāveʻa ʻia faʻaroʻohia tō rātou reo e te mau tiʻa mana. Mea ʻāpī roa te feiā tei roto i te ʻohipa tāpūpūraʻa rāʻau, ʻa tahi rā rātou ʻua haʻamau i tā rātou taiete. Tei hea atoʻa te mau mātini tā rātou i hoʻo, faʻatupu nei rātou i te ʻohipa i roto i te mau motu. Teie mahana, tē ani nei rātou i te tahi tauturu e te tahi arataʻiraʻa. Nō reira, mea faufaʻa i te haʻamauraʻahia teie pū, nō te patu maitaʻi i te ʻāmaʻa e nō te arataʻi i te taʻatoʻaraʻa e tei roto i te fifi. Pour structurer un peu cette filière, quoi. Nō teie faʻanahoraʻa, rau mau tuhaʻa tē tītauhia nei, mai te tute ānei, te haʻapaʻariraʻa, e te mau rave ʻohipa, e parau tūʻite tā rātou. ʻUa rau mau ʻohipa ʻāmaʻa e tītau nei te tahi arataʻiraʻa mai te tute iho ā rā. Mātou, ʻaita i navaʻi nei te mau rave ʻohipa, e parau tūʻite tā rātou. ʻUa rau mau fatu taiete tāʻu i fārerei i te pae iho ā rā o te paturaʻa fare, mai te peu e matara mai e 20 rave ʻohipa e parau tūʻite tā rātou. E te hepu iho ā rātou i te taʻatoʻaraʻa. Nō reira, ʻaita te mau haʻapiʻipiʻiraʻa e navaʻi nei. Mai te peu ʻua pāpū ē, e riro te faʻaʻohiparaʻa i te mau tumu rāʻau ei rāveʻa pāpū nō te faʻahotu i te faufaʻa o te fenua, tītauhia rā te hau fenua e ʻia tauturu te reira. Il y a une demande qui traîne depuis très longtemps, c'est... Hōʻē aniraʻa mea maoro teie nei, te faʻaʻoreraʻa i te tute i niʻa i te mōrī. Nō te mea, mea ʻamu rahi roa tā mātou mau mātini i te mōrī. ʻUa riro teie haʻamāuʻaraʻa huru teiaha nō mātou. Mea faufaʻa roa ʻia faʻaʻohipa tātou tā tātou iho mau tumu rāʻau. ʻAita ia te tārifa e haʻuti rahi roa. Noa atu te mau ʻati e tupu nei i te ara. Mea māmā roa te tārifa, e mea maitaʻi atoʻa tōna huru ʻia faʻaʻohipahia te reira. E fānaʻo atoʻa te mau ʻutuāfare, nō te mea e moni ʻāvaʻe tā rātou. Et en plus, c'est de l'argent qui ruisselle sur toute la population. E 5 matahiti teie nei vau i roto i te taiete, e ʻohipa tāpū rāʻau. Nō ʻō nei, nō Tahiti noa, roto i te mouʻa, te reira tā mātou feiā tāpū rāʻau, i roto i te mouʻa. Nā rātou ʻāfaʻi mai nei, nā mātou tāpū. Poʻeti ē, nā mau tāpū, ʻāpī tārei, pīhara, ʻāpī traité, rāpae mai. E terā noa, e terā tā mātou rāʻau te mau mahana, e pīnisi noa, e tātou ē. Nō te faʻahotu atu ā teie ʻāmaʻa o te rāʻau, tītau atoʻahia ʻia tanu faʻahouhia te mau tumu rāʻau i muri. Tītauhia 25 haere roa 30 matahiti nō te tanu faʻahou te mau tumu rāʻau faʻaʻohipa atu ai. ʻIa pāpū anaʻe teie tuhaʻa, e huru maitaʻi atu ā te rāʻau i te reira taime. ʻIa tere maitaʻi anaʻe rā te tanu faʻahouraʻa o te mau tumu rāʻau maoro i roto i te tau, e huru maitaʻi atu ai te rāʻau. Patu, haʻapaʻari te mau ʻaravihi, te mau ʻite, e tanu faʻahou te mau tumu rāʻau, e toru tuhaʻa teie nō te faʻariro te rāʻau nō Pōrīnetia ei ananahi pāpū. Terā hena te atoʻa parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milcam, mai te peu te tāmāʻaraʻa o tō Homa, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.